Düzce'de 2025 yılı yatırımın ve gelişimin yılı oldu. Vali Aslan bu yıl vatandaşların hizmetine giren yatırımları değerlendirdi. Aslan sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ifadeleri kullandı. Türkiye'nin en genç vilayeti Düzce'miz için 2025 yılı hizmetin, yatırımın ve gelişimin yılı oldu. Yatırımın tamamlanan kamu hizmetleri vatandaşlarımıza hizmet etme yolunda önemli değerler kattı. Şehrimizin topyekün kalkınmasında projelerin hayata geçirilmesinde öncülük eden, başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Sayın Bakanlarımız olmak üzere sürecin her aşamasında emek veren tüm paydaşlarımıza şükranlarımızı sunuyoruz. 2026'da şehrimizi yeni hizmetlerle buluşturma gayesi ve arzusuyla yorulmadan çalışmaya devam edeceğiz.